Hommik, täna on... Mitmes täna on? Pühapäev, 5. jaanuar, kell on 11 hommikul. Ma olen reaalselt nii väsinud, sest ma tegin just oma silmad lahti. Homme hakkab kool ja ma panen homme kell 7 hommikul üleval olema. Kell on 11 ja ma sundisin ennast ärkama. Ma ei tea, kuidas ma homme üles saan. Ühesõnaga, ma mõtlesin, et täna võiksin ma teha teile siukese pühapäeva vlogi. Sest et reeglina on pühapäevad kõige tegusamad minu jaoks vähemalt. Muidugi see kord mul ei ole nagu kooli asju väga palju, aga ikkagi. Plus ma tahan teile meie uut stuudiot näidata, mis kui te mäletate kunagi ammu meil oli stuudio, kus ma käisin päris tihti, eriti suvel ja nüüd meil on uus place selle jaoks podcasti salvestuseks ka, nii et mõtsin seda teile ka täna näida. Ma lähen sinna, sest Bright on seal ja mul on taga mingid asju arutada ja siin ma nagu loodan, et ma saan minna sinna oma asjad ära teha, koju tulla, chillida. Saad aru, mida ma mõtlen. Nüüd probleem on selles, et Bright on seal kindlasti juba mitu tundi olnud. Ma alles lähen sinna, sest ma olen nii väsinud. Nii et mu eesmärk on praegu kohvi ära juua. No vaata, nüüd on probleem sellest, ma panin Prison Breaki telekast peale ja ma tahan nii väga seda vaadata. See jäi eilöösel nii põneva koha pealt pooleli, aga ma kardan, et ma pean skipima selle, sest muidu mul läheb lihtsalt liiga pikaks see hommik. Ja ma tahaks nagu ruttu asjad ära teha ja siis kohe sinna stuudiosse minna, et ma saaks kõik ülejäänud asjad ka õigel ajal tehtud. Meil on mitu tääski täna. Ja mul on tunne, ma alati olen miga, mul oli vaja arvutisessi teha või mul oli vaja tööd teha, aga ma kunagi ei ütle, mida see nagu, mida siis sisaldab. Nii et täna ma ütlen teile, mida see sisaldab. Ma räägin teiega, kui ma olen veidi rohkem märk veel, see lihtsalt is not gonna cut it. Ma olen liiga väsinud, täiesti. Ma ei tea, kuidas ma homme kooli lähen. Täiesti uskumatu. Ma tegin oma Prison Break maratoni. Vaatasin, nagu kui keegi on seda vaadanud, siis ma olen esimeses seasonis selle koha juures, kus see pinge on kõige kõrgemal. Nii et ma pidin vaatama teda selle hetkel, kui see veits nagu maha rahunes, lihtsalt nagu südame rahuks. Mis sest, et ma olen näinud seda? Teist korda on see sari reaalselt veel parem, sellepärast, et ma nagu tean, noh, nagu nad nagu mängivad need pinged selle peale, et midagi suurt juhtub, aga ma tean, et seda suurt ei juhtu ja siis ma olen nagu suht chill, aga samas ma mingi nutsin, nii et ma ei oska midagi selle kohta kommenteerida. Ühe sõnaga, nüüd ma olen paremini riides veidi, mu nägu arvest ikka nii kole, ma lasin nii käest ära ennast vaheajal ja ma kavatsen kooli ajal niimoodi tagasi tulla oma tervislikkusega, te ei kujuta ettegi. Mu outfit on seekord mega cute, ma ostsin eile siukese nagu jakikese moodi asja Saarast, see on müügil reaalselt igas poes. See on müügil Pull&Bearis, Stradivariuses ja Saaras. Mulle täiega meeldib, see sinine on mu uus lemmik värv ka. Siin mul on valge topp ja tavalis musta teksad. Nüüd ma pakin oma asju, et seal ilmselt midagi teha ka. Ja kuna mul on arvuti ja märkmik, siis ma ei saa võtta käekotti, kuna see on lihtsalt too much. Nii et ma lähen selle kotiga. Teate, kui keeruline seda on teha ühe käega või? Reaalselt selle koti pakkimine meenutab mulle koolikoti pakkimist nii väga, sest ma käin nagu mingi neljal päeval viiest käin selle kotiga koolis ja mul on nagu väga hullud flashbackid ja ma nagu low-key valmistun homseks ja mu keha ega vaim ei ole veel valmis selleks. Nüüd ma mõtlen, mida mul veel vaja läheks. Fun fact! Lõpetasin The Subtle Art of Not Giving a Fuckiga, mis on nagu orange raamat, kui kellelegi see midagi ütleb. Ma lõpetasin sellega ja kokkuvõtan, et see on imeline ja mulle täiega meeldis. Ja nüüd ma loen selle teist osa, mille ma kinkisin. Kas ma juba rääksin sellest? Ma kinkisin selle Aleksandrale jõuludeks. Aga kuna tema loeb praegu seda esimest osa, siis ma loen seda. Ma olen pole peal ja mul väga meeld. Tega ma vist võtan igaks üks selle kaasa, kui ma ei viitsi tööd teha ja tahan midagi muud teha. Carlos reaalselt teeb mingit pahandust alle, ma kuulen seda. Carlos, ma kuulen sind! Ei, ta vist saab süüa, mul on siuke tunne. Okei, vau, ma katsetan mingit uut Pride tripod ja see aitab täiega nagu kaugemalt filmida, see on täiega abiks, ma näen peeglis seda nagu peegeldust, see on mega hea. Ühesõnaga, update, kell on nüüd juba saanud 3:30, ma tulin meie uute stuudiosse, ma teen teile kohe mini tuuri. Pride läks just tegema nagu teist võtit, kuna ma isiklikult tahaksin nagu veel olla asju teha, aga ma saan aru, et ta vist tahaks edasi minna, nii et ülimugav on see, et ta läheb teeb praegu võtme ja siis ma saan põhimõttelisin käia, millal ma tahan, mis on väga nagu väga aga komfi, ma ütlen ausalt. Kui te mäletate, siis mega ammu meil oli kunagi stuudio ja me käisime seal suht tihti. Seal oli pigem see, et Bright tegi seal kus mingi Ivy ja teistega nagu tööd igapäevaselt, aga nüüd on see, et kuna nagu
kõik teevad põhimõtteliselt oma asju mingites, nagu Praite enda teises kontoris, ma teen nagu kodus, siis meil ei olnud mõnda aega seda nagu studio space'i. Ja eelmisesse kohta oli autoga ligipääs ka mega halba, aga ikkagist me otsusime, et seda nagu oleks vaja ja Praidul tekis mingi hea võimalus, nagu ta mingi sõprade käest ühesõnaga võitis selle leping üle, nüüd meil on studio. Ja nagu mul isegi meelib see veidi rohkem ja ta on nagu nii kontoriruum kui ka podcast studio, sellepärast, et me oleme senini salvestanud Boldi kontoris ja seal nagu on, aga see on päris meie oma space, nii et siin me ei pea kellegi schedulima neid nagu salvestusi. Põhimõtteliselt sa kõnnid sealt, siis see nagu asjangis, et me ei ole teda veel korda pannud, kuna siin on nagu eelmisest studiost mingid nagu igasugust kola lihtsalt, aga me on siin mini coffee station, me just tegime coffee, kotsime kapsleid ja koortsi ja nii, siis üks asi, mida meie eelmises kohas polnud, on siukene meigi desk, mis on nii mugav, nagu siin on ülijavalgus, sellepärast, et igakord enne podcasti salvestust on see, et tahaks ennast fiksida nii, see on üleüldse lihtsalt nii mugav, nagu siin on nii hea valgus mulle nii meeldib, mul meeldib see sinine raam, see on lihtsalt everything. Seal on vets on ju, siis külmkapp, kui ta mäletada, selle külmkappiga oli täiega naljaka story, ma ligin selle vlogi alla, siin meil on kontorispace, ma räägin, me ei ole seda veel suutnud nagu, noh, me lihtsalt tõime need lauad ja toolid ära, just sätisin ennast sinna üles on ju, ja siit hakkab see nagu podcasti osa, nüüd ma ei tea, kuidas need tulesid siin põlema panna, aga siin ongi mingi helitehnikat, nagu ülimugav on see, et Bright tõi kõik oma helitehnika siia, nii et kui me salvestame, siis meil ongi nagu kõik vajalik olemas ja tegelikult need toolid, me ei ole nagu podcasti setupi üldse veel valmis sätinud, aga me tahaks seda ka nagu mega nunnuks teha. Siin tagapool on ka tegelikult helistuudio, aga ma vist näitan teile seda mõni teine kord, kuna ma ei tea, kuidas tuled põlema käivad, pluss on nagu see nii kui nii puudutav, aga meid siin ongi mingi klapid ja siis nagu reaalselt heli nagu mingi salvestamispult on, jo? Ja need hallid on nagu heli mingi matistamise plaadid, ma sain aru, et see heli oleks nagu parem podcastil. Ja ongi põhimõtteliselt praegu nagu it pole väga, nagu ma ütlesin, pole väga jõudu midagi teha, aga ma olen üliekssaidid, et seda nagu personaliseerida mega nunnuks teha. Nüüd, seadsin jälle siin sisse on ju ja mul on teile story time. Põhimõtteliselt mul on mega hull story time teile, sellepärast, et ma ei tea, millal te seda vaatate, aga üks esmaspäev jäi Kirsi Chilli episood üks päev hiljaks on ju ja nüüd ma räägin teile, miks, põhimõtteliselt. Viktoria läks reisile Uusmeremaale. Nüüd ta sõitis ära esmaspäevana päev, nii et üks pühapäev ta näitas mulle kõik ette, kuidas nagu ühte podcasti episood üles panna, kuna ma nagu väga ei ole süvenenud sellest tehnilisse pooldest, alati Viktoria on tegelenud sellega. Ta näitas mulle kõik ette, kuidas nagu Spotifysse panna YouTube ja mingi rääksas, et mida tavaliselt teeb on ju. Ja siis mina sain aru nagu, et ta ütles, et ta läheb reisile ja et ta ei tea, kas ta saab netti on ju. Ja see oli niimoodi, et teisipäeval oli aastavahetus, nagu 31 ja ma läksin Janni juurde nagu 30. esmaspäeval. Reaalselt nagu kuna vaheaeg on ka mullele mitte mingit taju, mis päev on, mul pole isegi meelde tund Kirsi Chilli, nagu ma olin, see oli täiesti mu peast läinud ja ma võtan full vastutuse. Siis kell on reaalselt mingi 12:30 õhtul, esmaspäeva õhtul ja järsku Bright helistab mulle, nagu mul oli niimoodi, et mu telefon oli olnud nagu tühi, siis ma panin ta lõpuks laadima, vaatan, Bright on helistanud, Viki on kirjutanud ja järsku mul hitib, et oli esmaspäev, ma pidin Kirsi Chillit panema. Siis Bright helistab mulle, ma olen mingi huvitav, kas Viki sööb ära mind, olen nagu üli endast väljas, siis Bright hakkab täiega naerma, tema meeles olukord oli nii naljaks, et ma olin ära unustanud ja Viktoria kirjutab mingi mega kurja kirja mulle. Sian tegi pildi ka, kuidas ma mingi olen arvud, siis mingi räägin telefoni korraga, mingi reaalselt losing my mind konkreetselt. Ja siis ma nagu põhimõtteliselt, kui sa paned podcast üles, siis nagu meile saadetakse helifail, mille ma pan nagu Spreakerisse laadima, mis paneb teda siis nendele nii-öelda podcasti platformidele, mingi Spotifysse ja nii, ja siis on YouTube eraldi. Nüüd YouTubist on kõik valmis on ju, kirjutan selle Spreakeris full pealkirja kirjelduse, panen tagid kõik. Ja nagu enda arust olen kõik õigest ära teinud on ju, panen üles ole mingi et väga jama lugu, aga et schedulisin nagu teisipäeva hommikuksele. Ja siis Viktoria kirjutab teisipäeval mulle, et oma Riiaga, et Spotifysse ei läinud episood ülesse. Nii et nagu not only ma ei unustanud üldse ära, et Kirsi Chilli peab üles minema, vaid ma unustasin seal Spreakeris vajutada save and mingi upload või midagi, nii et ma ei savein kogu seda asja ära, nii et seal oli lihtsalt fail, ilma nimeta, nagu private peal, nagu lihtsalt üles laetud ja ta polnud nagu avalikuks pandud mitte midagi. Ma pole sõnu vahel enda lolluse koha pealt. Nagu ma olen nii loll, et ma selle asja unustasin, ma tundsin ennast nii halvasti. Palusin Viki kes ka 100 korda vabandust, aga ma kunagi seletan seda nii, et tervist see story, kuidas ma reaalselt peaaegu meie Kirsi Chilli
karjääri täiesti põhjala siin. Hetkel panen ma homset Kirsi Chilli episoodi üles see. Ma lubasin teile, tegelikult ma ei tea, kas ma päriselt lubasin ka, aga ma ise peas mõtlesin, et ma luban teile veidi võibolla rääkida, mida see üldse tähendab, et see sisuloja nagu teed tööd. Nagu minu mõttes see on nii tavaline asi, mida nüüd öeldakse, ha jaa, läksin stuudiosse tööd tegema, kas kõik on mingagi, mida sa päriselt teed, Maria? Nüüd tavaliselt iga pühapäev näiteks näeb välja nii. Et reegla mul läheb pühapäeval video ülesse, aga kuna see video, mis see pühapäev läks, oli sponsored video, siis see oli mul kinnitatud juba kolmapäeval, nii et ta oli full valmis. Hommikul, nagu tegelikult mu goal oleks iga pühapäev kell 11 video panna, sest siis nagu statistiliselt läheb hästi, kõik saavad hommikul vaadata. Ja see kord ma suutsin seda, see oli nii hea, see läks kui hommikul ülesse tavaliselt, mul läheb terve päev video monteerimisele ja nagu üles panemisele. Nüüd see on tehtud, see on muu aasta goal alati video nagu õhtul juba valmis panna. Kirsi Chilliga ma just praegu laatin selle faili üles, nüüd ma pean läbi kuulama, tegema nagu thumbnaili sellele ja siis panema mingi pealkirja kirjelduse, et millest see video räägime, nii see võtab nagu oma ja ma pakun, et mingi 40 minutit on ja siis on mingid arved vaja teha, sest koostööde puhul nagu ongi tegelikult, ma tegelikult tahaks tervit videot teha, et rääkida sellest, kui palju tööd see tegelikult on. Ma tean, et Alicia Marie tegi Work Week in My Life, mis oli nagu sellest stiilis video, mida ma olen tahtnud mega pikalt teha ja üldse rääkida sellest, aga ma luban, et varsti tuleb siukest sisu, kus ma seda ka nagu rohkem seletan ja nii, ma lihtsalt ei taha praegu nagu meeletult kaua rääkida. Sest üks mu top lemmikuid asju selle stuudioles on see, et siin on hea valgus nagu reaalselt vlogimiseks, sest muidu suur põhjus, miks ma pühapäeviti mitte midagi vlogi, on see, et nagu läheb pimedaks terve hommiku, vaatan Netflixis terve ülepäevalist teen tööd, aga nüüd see on nii mugav, et meil nagu reaalselt hea valgus. Mu ideaal oleks siin käia nagu reaalselt iga pühapäev asjad tehtud saada koju minna, aga ma ei ole veel päris kindel, kuidas see nagu kooli asjadega hakkab workima, aga imos oleks suurepärane. Ma ei mäleta, millal ma viimati teiega rääksin, aga nüüd on kell 5 ja kas te saate aru, et selle Kirsi Chilli thumbnaili tegemine võttis nii kaua aega, nagu reaalselt selle tegemine ei võta üldse aega, aga selle nagu pildi valimine, et meil nagu mõlemale ma valin mingisuguse näo on ju, et sinna see panna. Saad aru, mul on tunne, ma lihtsalt olen terve aeg siuksena, kui ma solvestan. Nagu reaalselt, mul on Viktoriale, ma saan alati, nagu ma panen niimoodi, ma panen nagu mingi muusika käima, siis ma panen selle nagu episoodi endale jooksma arvutisse, eks? Ja reaalselt, nagu Viktoriale ma saan esimese veerand tunniga alati näo, ja siis endale, ma pidin kuulema rääst mingi 40 minutit, seda, okei, mitte päris, mingi 25 minutit läbi seda episoodi, et ma endale mingi näo saaks, mis iga pole nagu 100% rahul sellega, aga nagu Viktoria ise ütleb, better done than perfect, nii et nagu, nüüd ma sain see vähemalt tehtud ja nüüd on nagu reaalselt, kell on 5 juba, ma katsuks oma asjad wrap-upid, aga mul on veel nii palju teha, nagu ongi praegu on lihtsalt see, et ma isegi pole muurimistööga alustanud, ma pole kirjutanud, mitte midagi, ma peaksin seda tegema, õpilasfirmaga on palju tegemist, peaks planeerima üldse, mida ma nagu järgmetel nädalatel uploadin, sest mul ei ole praegu nagu ma ei jõudnud vahel üldse ette teha, sellepärast, et olin Haapsalus, olid jõulud, siis oli uus aasta ja siis lihtsalt selle pidutsemisega kaovad vahepeal nagu päevad vahelt ära, nagu et üks päev sa ju täisse muuta aasta, et siis esimene jaanuar midagi produktiivsti teinud peale seda, nii et nagu natuke ajahedas olen omadega. Kas me võime rääkida faktist, et SnapMap on rest parim asi, mis elus leiutatud on sellepärast, et see on lihtsalt nii mugav, nagu ma näen, vaata nagu öeldakse mingi, aah, pane Find My Friends, aga teada, kui paljud ei pane sisse seda, pluss seal on see, et sa pead mingi konfirmima. Ja see on lihtsalt 100 hädaga SnapMapis on lihtsalt kõik, nagu ma näen, kus ükskõik, kes on kogu aeg. Pestas üldse, okei, festimeme Laurale. Ma lihtsalt näen nii nähtu välja, kes lubas. Tere õhtust kõigile, ilust esmaspäeva. Mul on tunne nagu ma alustaks podcasti selle introga, aga viimane kord ma vlogsin pühapäeval, nüüd on esmaspäev, nii ilusat esmaspäeva. Kas meist võime rääkida faktist, et hommikusöök õhtul kella 8 on nagu, kui sa kreivid seda, siis see on reaalselt parim asi maailmas. Nagu vahel on nii, ja ma olen üliproduktiivne nagu õhtu olnud ja ma olen täiega mingi õppinud või midagi. Ja siis nagu kõik, mis mu keha tahab, on nagu mingi muna või nagu mingi putru, nagu oleks hommik. Plus nagu nüüd mul on tunne nagu olekski päriselt hommik ja sellest nii sätisväinud. Ühesõnaga, tahtsin teile oma breakfasti asja jagada,
Ma nüüd söön selle reaalselt ära, sest see on ebaviseks täisu karakter, aga ma praegu räägin. Ma ei tea, kas te olete näinud Alicia Marie Work Week in My Life'i, aga kui te jälgite, siis ta tegi üks video ja seal ta nagu rääkis, kuidas ta iga esmaspäev istub maha ja planeerib nagu fulli oma nädal ära. Nüüd, kui ma käin koolis, siis seda on nagu veidi keeruline teha, sellepärast, et üli tihti ma võin planeerida, et ma ei tea, lähen neljapäeval trenni, aga siis planeerin esmaspäeval selle ära, aga teada siis kolmapäeval ütleb venega lõpeta näiteks, et teeme reedel hoopis vastamise on ju, et see on nagu veits keeruline, nii detailselt teha. Aga ma olen üritanud, teemavahetus väike, aga iroonia siis näeb selles, et mulle meeldivad kõige rohkem mingid everyday vlogid, aga ma ei suuda neid ise teha sellepärast, et kooli ajal ma ainult õpin. Mõelge, ma pole isegi uurimist, et hakkan kirjutama. Kui ma hakkan seda tegema, siis mul on veel vähem asju, mida te nädalavahetusite näidata. Aga üks asi, mida ma just hiljuti tegin, oli, et ma käisin shoppamas, eks? Seda ma kandsin vlogi alguses ka, aga ma ostsin Saarast nagu siuks asja. Ma vist rääksin ka sellest juba, aga need on rääst igal pool müügil praegu. Ja ma ostsin selle Saarast ja see nagu, see oli seda roosat ja beige ka ja ma reaalselt tahan veel need mõlemad värvid osta, sest see on nii nagu mitmeti kantav, ta on nii nui. Minu istub selles nii hästi listimärine. Aga nüüd teine asi, mis ma ostsin, nahast pintsak. Kuigi ma pigem ütleks selle kohta jaks, sest ta nagu, noh, ta nagu siukene, ma ostsin selle Stradivariusest. Nüüd ta nagu on pigem jak, sest ta nagu ei käi eest kinni, aga ta põhimõtteliselt teoreetiliselt on ikkagi pintsak. Ja ta saab nagu pikalt kanda, aga siis on siin see trukk näha, nii et nagu põhimõtteliselt ta on mõeldud kandmiseks nii. Ma on tunne, et iga perioodi algus koolis nagu ainus asi, mida ma suudan teha, et vähegi enda nagu kannatamist seal koolis paremaks teha on, et ma ostan mingi ehted ja väikest asju, siis mängin, et ma olen old fashionista, kuigi tegelikult ma olen nagu mingi magamata elevant välja koolis, nii et see on fine. Harimas. Esiteks, Maria ei tahtnud siia alguses tulla, siis ma olin nagu mingis asja. Esimest korda elus mind kottis mingi asi. Ma olin üli šuk, ma mõtlesin, mis suga lahti on. Jaber öösel saavad üli kurja voice message, mis mõttes kutid, see on väga dick move. Ma arvan, et me peaksime kindlasti minema. Aga ma tulin töölt ja siis ma olin nagu mingi, mis asja mingi lambis lihtsalt ei taha koolitada minna. Ja siis no ikkagi vaatame, mis müügimees ma olen siis. Tulime, nägime, harisime. Adresseerimise ta fakti, et see hakkas kell 10.30 ja see kestis kella 4. Me läksime sinna kella 11 ja mis kella on praegu? Saab 1 või? Jah. Kella on 1 ja me tulime sealt praegu ära. Nii, et me oleme väga koolituse läbinud. Aga Maria ütles, et tal pole kunagi, ei, seda sõjan, sa ütles, et sul kõht valutab naermisest. Ei, nagu ta valutab teist moodi, ma kardan midagi viga. Ei, see oli lihtsalt väga naljakas. Naeruorgan valutab, mistu sulle seda? Ei, me tulime seal aulasse, see on selline väiksem aula. Ja siis tuleme sisse, kõik vaatavad ja ainsad vabad kohad on kõige esimeses reas kaks tükki. Siis on mingi kaks idiooti kündisime siin esimesse ritta ja siis terve aeg lihtsalt itsitsime. Ma tõtsin just nii alvasti. Tegime nüüd power pose mingi seisimise esireas käed seda taga. Me hakkame niimoodi power poseima. Ei, aga nagu, sa pead arvestama seda, kui sa Jenniferiga lähed kuhugi, sa ei jõua õigeks aegs. Ei jõua. Ja su naeruorganid valutavad ja sul on väga piinlik. Jaa, aga see käib asja juurde. Käib asja juurde. Nii tore reede päeva.